21 районти 700 ытла спортсмен Вӑрнарта пуҫтарӑнчӗ. 2 кун республикӑри ял спорт вӑййисем иртрӗҫ кунта. Спортсменсем яланхи пекех кире пуканӗ йӑтас, вӗрен туртас, лапталла, теннисла выляс тата ытти енӗпе тупӑшрӗҫ. Сӗт сӑвакансемпе механизаторсем, ҫемье командисем уйрӑм турнирсенче ӑмӑртрӗҫ. Ӑмӑртусем утӑ ҫулакансен тупӑшӑвӗнчен пуҫланчӗҫ. Тӗллевӗ – уйӑрса панӑ лаптӑка курӑкран пуринчен малтан тата тӗплӗнрех ҫуласси. Ялта ҫуралса ӳснӗ спортсменсемшӗн ку ҫӗнӗлӗх мар. Вӑрнар районӗнчи Александр Политов ыттисемшӗн тӗслӗх. Утӑ ҫулас енӗпе юлашки ҫулсенче вӑл республикӑра ҫеҫ мар, Раҫҫей шайӗнче те палӑрма ӗлкӗрнӗ. Раҫҫей конкурсӗнче те 3 хутчен пӗрремӗш вырӑн пулнӑ. Пӗрре вара иккӗмӗш вырӑна тухрӑм. Эпир ҫак конкурсра 2010-мӗш ҫултанпа хутшӑнатӑп ӗнтӗ. Йывӑртарах ӗнтӗ ҫак конкурсра кӑҫал люцерна, ҫавӑнпа та ҫавӑнса ҫӑмӑлах каймасть. Кустӑрмаллӑ тракторпа тупӑшнӑ ӑмӑртура вара арҫынсемпе танах черчен хӗрсем те вӑй виҫрӗҫ. Алена Никитина руль умне хӑҫан ларнине те астумастӑп тет. Ҫапла тракторпа чупасси уншӑн чун киленӗҫӗ пулса тӑнӑ. Кунта волейбол та ӗнтӗ пур, футболӗ те пур, армрестлинг, настольный теннис, баскетбол тата ыттисем те. Ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсем кашни кун спортпа заниматься тӑваймаҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑнпа ҫакӑн пек пӗр-пӗрин хушшинче ӗнтӗ ҫемьесем хушшинче, ялта ӗҫлекен пурӑнакан ҫемьесем хушшинче, ялпа ял хушшинче, районпа район хушшинче ҫак ӑмӑртусенче вӗсем пӗрле хӑйсен вӑйне кӑтартни, вӑйлӑраххине шыраса тупни питӗ пӗлтерӗшлӗ тесе шутлатпӑр. Чи вӑйлисене мас-рестлинг енӗпе те палӑртрӗҫ. Ку вӑйӑ кӑткӑсах та мар темелле. Икӗ ҫын урапа хӑма ҫине тайӑнса патака туртса илессишӗн тупӑшаҫҫӗ. Анчах вӑйпа пӗрлех кунта хӑвӑртлӑх та, меслетне пӗлни те пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Вӑрнар тӑрӑхне килсе ҫитнӗ ҫӗр ӗҫченӗсене саламланӑ май ҫакӑн йышши спорт уявӗсем ялти ҫамрӑксене ытларах та ытларах спорта явӑҫтарма пулӑшнине палӑртрӗ. 2 куна яхӑн пынӑ спорт ӑмӑртӑвӗн пӗтӗмлетӗвӗпе вара Шупашкар район ушкӑнне ҫитекенни пулмарӗ. Республика чысне ҫӗнтерӳҫӗсем ҫӗртме уйӑхӗнче Курск тӑрӑхӗнче хӳтӗлӗҫ.